Ҫимӗкре йӑла тӑрӑх пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнма ҫынсем масар ҫине кайса унта тирпей кӳреҫҫӗ, тӑвансемпе пӗрле пухӑнса апат-ҫимӗҫпе сӑйланса асӑнаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх ҫӗртме уйӑхӗн 19-20-мӗшӗсенче хулари хӑш-пӗр урамри ҫула уйрӑм ҫынсен транспортне кӗртмӗҫ. Ҫулсерен Шупашкарта масар ҫине каяс тӗллевлӗ ҫынсем валли общество транспорчӗн ӗҫ вӑхӑтне вӑрӑмлатаҫҫӗ, рейссене тӑтӑшлатаҫҫӗ. Улатӑр шоссепе Айхи урамӗ тата Карачура масарӗ хӗресленнӗ вырӑнта ҫула хупни ҫинчен хыпарлакан асӑрхаттару ҫакса хунӑ ӗнтӗ. Явӑшри масар патне ҫитме вара 30-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус рейсне тӑснӑ. Маршрута вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ 32 автобус тата 10 пӗчӗк автобус ӗҫлет. Вӑрнар ҫулӗпе 46-мӗш маршрутпа 8 автобус ҫӳрӗ. Ҫыран хӗрринчи урамри ҫӑвана 52-мӗш автобуспа ҫитме пулать. Хулара пурӑнакансемшӗн ку чару ҫӗнӗлӗх мар. Ҫавӑнпа ҫынсем эрне варринчех масар ҫине кайма тӗллев лартнӑ. Ман Явӑша ҫитмелле, Явӑшинское кладбище и Карачура. Кинпе, кинпе ыран кайса килетпӗр, пока халӑх ҫуккӑ. Вырсарникун халӑх питӗ нумай пулать. И ман мама питӗ ватӑ, 95-ре, ун тоже кайса килес килет. Маршруткӑпа, маршруткӑпа ҫавӑн Сейчас кладбищемӗшне 168-мӗш ҫавӑнпа ҫӳреп. Чӑрмавсем ҫук ҫапла транспорт енӗпе? Вообще темӗн лайӑх. Ой, малтан ҫӳресе вообще чикӗнсе, мӗн туса, шӑнса. Ӑҫта курнӑ? Халь мар, халь темӗн лайӑх. Ҫимӗке атте-аннесемпе ҫитеп, хамӑр машинӑпа каятпӑр. Общественный транспортпа пирӗн пата ҫитейместӗн ҫавах. Эпир Ҫимӗке Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял патӗнче ҫӳретпӗр. Унта пирӗн общественный транспорт ҫитмест. 162-мӗш транспорт кӑна в будние дни. Так нормально. Вралгеша паян пуҫтарӑнатпӑр. Хамӑр ваттисене аса илетпӗр. Тӑвансем нумай пӗр-пӗрне курманнисем опять каллех тӗл пулатпӑр. Хулара пурӑнакансене Карачура масарне илсе ҫитерекен 30-мӗш автобус водителӗ Александр кӑҫал Ҫимӗке ҫӳрекенсем йышлӑ пуласса шанать. Кӑшӑлвирус сарӑлассипе ҫыхӑннӑ йӗркене пӑрахӑҫламан. Водителӗн маска, антисептик хатӗр. Ир-ирех салона ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ тет вӑл. Ҫавӑнпа та пассажирсене те маска тӑхӑнма ҫирӗп ыйтать. Чечек сутакансем те ӗҫлеме хатӗр. Ытти ҫулсенче вил тӑпри ҫине ҫеҫке хуракан йышлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Вот чӑвашсем масар ҫине ҫӳреҫҫӗ ҫак асӑнма Троица тепӗр Ҫимӗк ҫав вӑхӑтра ҫӳреҫ вара Козловский районсем ҫав енчисем кӗҫнерни кун. А вот пирӗн Патӑрьелсем унта ҫав кӑнтӑр енчи район халӑхӗ ӗнтӗ. Вӗсем пурте вот шӑмат кун ҫӳреҫҫӗ. Вот. А кунта Шупашкарта вара паян пӑхса ларап та, ну кунта тоже пуҫтарма килтӗм те, мӗне сӑрларӑм мӗнсене, картисене. Вот пӑхап та, вот хӑш-пӗрисем уже кунта лараҫ, уже чӑваш йӑлипе асӑнса апат ҫисе кукӑльсемпе лараҫҫӗ. Ҫимӗк вӑхӑтӗнче вӑхӑта перекетлес тата пӑкӑра ларас мар тӗллевпе ҫӑмӑл машинпа ҫӳрекенсем Явӑш ҫулне суйлаҫҫӗ. Пӗлтӗр унпа ҫӳреме чӑрмавлӑ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑна тӗл-тӗл юсаҫҫӗ. Ҫула грейдерпа тикӗслеҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑклӑ вырӑнсене вара чул хурса асфальт тӗпренчӗкӗ сарса якатаҫҫӗ. Ҫимӗкчен вӗсен ку ӗҫсене вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отсеков.